Mandibulise kumhlali walapha eMhlongo View in Ward 57. Igama lami ndinguNkosithandile Mpehle, i-branch secretary African National Congress ePhumzile Mbatha branch ewela phansi ke-Ward 57. Ndilapha with the invitation yeMhlongo View, which is the section within our ward. Kwaba bantu ke balapha eMhlongo. They've invited us as the African National Congress ngokuba i-African National Congress is the part and the leader of the society. We heeded the call. Into esizawuyenza ke thina ke as members zika-African National Congress is to run an ongoing program ye-African National Congress, which is to recruit the members to the African National Congress ngoba lo kumbutho lo wesizwe ngumbutho wabantu and ingumbutho wabantu bonke esolanga ungumuntu oneminyaka epha kwilishumi elinesibhozo ukubheka phezulu uvumelekile kuba mawujoyine i-African National Congress uparticipate kwi-political life ngoba ke noba abantu bangazama ngayiphi na indlela yokucinga babekho involved kwizinto zepolitiko, ekupheleni kosuku those very same things othi wena awukho kuzo ziyaku-affecta ekuphileni, ziyaku-affecta ekuhlaleni. That is why it is important that at some point you try to bring your voice of reason, because of political parties are there to push a mandate which is made to be believed, or should I say particularly ANC, is to develop people's life. It is also to become the source of information to the people ukuze abantu bethu bokuhlala bakwazi ba mabancedakale kwizinto ezahlukahlukeneyo, but at the same time si understand imvelaphi yethu. Awukwazi ke njengomuntu ba ubheke phambili ungazazi ba usukaphi. As the African National Congress, we are here to do recruitment, and we encourage the young people ngoba abantu abatsha at some point abanye bakhona bafumana kwindawo engamelanga ukuba babe bakuzo kodwa bekufanele babenza umahluko ekuhlaleni kwethu. So we are here to invite abantu abatsha, siphosa olukhwelo kubo okanye senze elikhwelo kubo lokuba mabajoin African National Congress baparticipate kwizinto because of singangazazi izinto abazidingayo bengabantu abatsha, but xa siziva ngabo besixelela bazi nazi participate in doing that because of I think part of freedom charter yet one of the lines kweza lines the freedom charter, it people shall govern, and I do not know ukuthi umuntu ugovernisha hlobo luni ehleli kwakhe endlini engafuna uphuma participate. So the African National Congress is there. Today we are here ukude sizo recruiter. Will continue. It's an ongoing process as njengoba sisazi abantu abaninzi. ANC is actually rebuilding itself. The ANC is continuing to reconnect with the people. So silapha ngenxa yeso sizathu si-African National Congress ukuze sivuselele silungise also i-membership yabantu, because of abantu basuke bacimba ANC comes to the people when there is processes ezifana nokuba mayifuna uba mayivotele inkqonkqozo emizini, but we continue with these programs. So kubalulekile xa si-invitwa zizi-stakeholders ezikhona ekuhlaleni uba size iba yinywebe enkulu ukuthi size because of the very same communities sihlala kuzo. Sizeleke loo nto leyo apha si-African National Congress to to revive people and say they must join the African National Congress. Continue sizabalaza sonke, umzabalaza awuphelanga kwela xesha lotata uMandela, but sisazabalaza. But now the relevance is you, ukuthi you are the one who's relevant for uba umzabalaza ungayisengokulwa, but also to fix rather. Siyalungisa ke apho fama masilungise khona senze indawo zethu ba maziphucuke, and sizenza loo nto le xa umuntu naye engenile waqhubeleka. If you see and
izinto which we have, policies which we have implemented, which are even running right now, are the policies implemented by the African National Congress. So it is for the young people to say we want to carry on with the baton. Should abantu bakhule babe badala baqhubeleke nale baton le benze better the ANC. That is why ANC ihlala conferences, if ihlala ama branch meetings to renew the mandate of the people. So we are here to say let the people join the African National Congress. Bamkelekile, you come as you are, uzisele nto ocinga uba mhlawumbi kungenziwa ngcono ngayo ukulungisa ilizwe lethu, okanye rather ukulungisa indawo zethu zokuhlala. Ngoba ke before uthethe ngelizwe nepolitiki yelizwe, ingaba soqalena kule politiki yale ndawo ohlala kuyo uyilungisa ibe ngcono. That is why we are here. Any questions relating to the African National Congress can be answered within here. Si-engage and then sibonisane niba sibhekeni phambili, abantu baphakame bakwazi ba. I believe kulo nyaka zayo kuyakhethwa i-local government. People should participate in those things. Processes are starting with the political parties before ubone umuntu ezokwaziswa ubunguceba. So we are saying start now ukuthi mawuzoparticipate and then ubone by African National Congress iqhuba njani. But I believe and I trust ukuthi i-programs enazo, even the policies and its constitution is covering everybody who desires to be part of amandla